MBC ndipo mlindine Mike Mlongoti koma kuyamba na imitu yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza maina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha a Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo unduna wa chinyamata masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yowunikanso ndondomeko ya masewero yomwe ikuchitika ithandiza kutukula dziko lino. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lipitirira kukhala pa ubale wabwino ndi dziko la China. Mtsogoleriyu wanena izi pamene amakumana ndi kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Lu Zhu. Mwayi mtumodzi wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika anauza kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu kuti dziko la Malawi limazindikira ufunika wa ubale wake ndi dziko la China potambasula ntchito zachitukuko zomwe zachitika kuchokera mchaka cha 2007 pomwe ubale wa mayiko awiriwa anaukhazikitsa. Iwo anayamikira thandizo lomwe dziko la China lakhala likupereka popititsa patsogolo ntchito zomangamanga, ntchito za ulimi, ntchito za umoyo, ntchito zophunzitsa anthu zomwe zathandizira magawo osiyanasiyana okweza chuma cha dziko lino. Profesa Mutharika anafotokozanso masomphenya ake pa ntchito zachuma zomwe zagona pa mfundo zokhwima zobwezeretsa ntchito zachuma mchimake, kupezetsa Malawi moyo wa ntchito makamaka achinyamata, komanso kuonetsa kuti ntchito za boma zikuyenda mokomera mzika za dziko lino. Iwo ati mwazina boma lawo lakhazikitsa mfundo zothana ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto, chakudya, fetereza, ndalama zakunja kwa dziko lino ndi mankhwala zomwe zikuyembezeka kusintha mu miyezi 12. Tate wa dziko linoyu walimbikitsanso kuti pakhale ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi China pa ntchito za migodi, mphamvu za magetsi, mafakitale, kupanga zinthu kuchoka ku mbewu, ndipo walimbikitsa kampani za dziko la China kuti zakhazikitse ntchito zawo mdziko muno. M'mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Lu Zhu anati zokambirana zawo ndi Profesa Mutharika zinali za phindu komanso zolimbikitsa mgwirizano ndi chitukuko pakati pa mayiko awiriwa. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati pomwe ntchito za luso la makono digital technology zikupita patsogolo, ntchito yolimbikitsa maphunziro okhudza luso la makonoli ndiyofunika kwambiri. Iyo amalankhula izi ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko la America White House ku Washington pa msonkhano wa akazi komanso amuna a atsogoleri a mayiko osiyanasiyana ofuna kulimbikitsa umodzi komanso makamaka pokonza tsogolo la maphunziro omwe amautcha Fostering the Future Together Global Coalition Summit mchingerezi. Tili ndi zambiri mulipotiri. Mutenga wako mafotokoza zomwe dziko la Malawi likuchita pokweza maphunziro a luso la makono, mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika ati kuno ku Malawi ana m'makalaso oyambira msukulu za primary akuphunzira za luso la makono kudzera mu ntchito yopereka maphunziro kugwiritsa ntchito zipangizo za luso za makono ya Building Education Foundations Through Innovation and Technology BFIT. Ntchito iyi inayamba mdziko muno mu chaka cha 2023. Madam Profesa Mutharika auza anthu omwe ku msonkhanowo kuti kudzera mu ntchito za BFIT ophunzira apatsidwa mwayi ogwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono ngati matablet adakali achichepere. Iwo ati maphunzirowa afikira ophunzira standard 1 mpaka 4 mu sukulu za primary zokwana 1081 zomwe zachititsa kuti chiwerengero cha ophunzira chikwere msukuluzi. Mayi wa dziko linoyi wati cholinga nchofuna ofikira ophunzira msukulu za primary okwana 3.8 million kuti adze kugwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono mu nthawi yabwino kuti adzitha kumvetsa mmene zinthu zikuyendera adakali achichepere zomwe ndizofunika pa ntchito yokweza tsogolo la dziko lino. M'mawu ake mayi wa dziko la America Melania Trump walimbikitsa mayiko kuti agwirizane pomanga mfundo zabwino zothandizira kupereka maphunziro komanso kukonza tsogolo pa ntchito za luso. Madam Mutharika anali nawo pa msonkhanowo pamodzi ndi akazi komanso amuna atsogolo ochokera m'mayiko 45 pa dziko lonse. Msonkhanowo anayitanitsa ndi Melania Trump. Mwayi mtumodzi MBC. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Samir Sulemani wati komiti ya nyumba ya malamulo yoyendetsa zokambirana za mnyumbayi yavomereza komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu.
Sulemani ati mu komiti muli aphungu anayi ochoka ku chipani cha DPP, atatu ochoka ku MCP, mmodzi kuchokera ku PP, UDF ndi UTM, komanso atatu makamaka ochokera kumbali yoyima pa yokha. Koma aphungu ena anadandaula kuti komiti sikuyimira zipani zonse zomwe zili nyumbayi mofanana. Izi zinachititsa kuti mpungwepungwe ubukwe nyumbayi mpaka aphungu awiri akumbali yotsutsa anawatulutsa kuti asapitirize kuchita nawo zokambirana mnyumbayi. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi Ajapi Muhango wati sakuona vuto pa mndandanda wa aphungu omwe awasankha kukhala mu komiti iyo akufotokoza. Mwina tingambe ndikudabwa kuti pakupavuta ndi pati chifukwa kafukufuku ameneyi tinachita kugwirizana mnyumba muno, komanso titapita ku business committee bungwe limene parliament muno limagwirizana zochitika za mnyumba muno, tidagwirizana kuti zipani zonse ndi kukula kwawo zipereke aphungu amene akhale nawo atenge nawo mbali pakafukufuku ameneyi. Choncho potenga ndi kukula kwa zipani mnyumba muno, chipani cholamula boma cha DPP china ineka kupereka maina anayi ndati chipani usati munthu. Chipani chotsutsa chachikulu cha Malawi Congress Party chipereke maina atatu. Zipani zimene zili maphungu opitira atatu mnyumba muno zipereke maina limodzi. Choncho chipani cha UTM chapereka dzina limodzi, chipani cha UDF chapereka dzina limodzi, chipani cha PP chapereka dzina limodzi. Amene anabwera muno oyima pawokha amene tinagwirizana kuti apereke maina atatu chifukwa anthu amene aja mnyumba muno alipo 71. Actually ndiwochuluka kuposa chipani cha Malawi Congress Party. Koma chipani cha Malawi Congress Party ndi oyima pawokhawa adapasa namba yofanana kuti abwese atatu. Ndi asipika analengeza mnyumba muno kuti tu zipani zibwese mainawo, koma akakhala oyima pawokha amene wotu amalamulira ndi spika mwini wache. Choncho spika ananena kuti amene wapereka maina atatu ndipo amene akufuna kukhala nawo mugulu la kafukufukulo atumize maina. Kuti timaona chani kuti munthu akhale mu komiti imeneyi? Timaona kuthekera kwa anthuwa. Komiti ndi akafukufuku ndege imene inagwa. So ndege imene inagwa simungakatenge akausi kalaliki kuti akakhala mu komiti imeneyi. Iyayi panafunika kuti titenge anthu amene ali ndi kuthekera. Padakali pano mtsogoleri wa mbali yotsutsa a Simplex Chichela Banda wati chipani cha MCP sichitenga nawo mbali pa ntchito yofufuzayi. Unduna wa zaulimi wati boma lakwanitsa kugawa zipangizo zaulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ya FISP kufikira anthu oposera 84 mwa anthu 100 aliwonse omwe amayenera kulandira zipangizozi mzigawo zonse za mdziko muno. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi yanena izi mnyumba ya malamulo pomwe imapereka ripoti la momwe ndondomeko ya FISP ya mchaka cha 2025-2026 yayendera. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Popereka ripoti ili mu nyumba ya malamulo, nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi ati boma lakwanitsa kugawa fetereza utsika mtengo wa ndondomeko ya FISP wochuluka mzigawo zonse za dziko lino kuposera mlingo wa fetereza yomwe anagawidwa chaka chatha. Ambirizi ati pofika pa 13 March pomwe boma linatseka ndondomekoyi mwa anthu 1.1 million omwe amayenera kupindula ndi ntchitoyi, anthu oposa 920,000 ndiwo anali atagula feterezayo kuyimira 84%. Apa ndunayi ati izi ndikamba ka upangiri wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe anawathandiza kugwira ntchitoyi moyenera. Koma ndunayi adandaula ndi mchitidwe wakatangale omwe akuti unakhudza ndondomekoyi mu ulamuliro wa mbuyomu. Pakadali pano ndunayi ati pa milandu 32 yokhudza katangale pa ndondomekoyi yomwe ikukhudza anthu ena ogwira ntchito ku polisi, nthambi ya NRB, ogwira ntchito ku nduna wa zaulimi, ochita malonda ndi adindo am'madera mwa ena, ndipo yatsindika kuti boma siliyikira kumbuyo aliyense. Ndunayi yaululanso kuti pali fetereza okwana matani 31,000 yemwe boma silinalandirebe, ndipo mwa feterezayu matani 4,000 akuyenera kuchoka ku East Bridge, matani ena oposa 7,000 akuchoka ku kampani zomwe sizaboma, ndinso wina ochokera ku nthambi ya SFFRFM
yomwe inagwiritsa ntchito ndalama zoposa 25 biliyoni kwacha pansi pa mgwirizano ndi kampani ya Eastbridge. Kuonjezera apo, iwo ati makilogalamu 14 miliyoni afodya akadali m'manja mwa undunawu ndi nthambi ya SFF RFM. Nduna ya zamtengatenga ajapi Muhango yatsimikizira wanthu mdziko muno kuti ayamba kuona kusintha pa misewu yomwe yaonongeka mdziko muno kuyambira mwezi uno mpaka wa Disemba. Poyankhula ku nyumba ya malamulo popereka ndondomeko ya ntchito zomwe zikuchitika ku ndunawu, ndunayi yati izi zichitika kutsatira kukhazikitsanso kwa ndondomeko yomwe imathandiza kutolera ndalama yokonzera misewu kuchokera ku mafuta galimoto omwe wanthu amagula. Amuhango ati kukhazikitsanso kwa ndondomekoyi kuthandizira boma kupeza ndalama zokwanira zokonzera misewu yomwe yaonongeka kwambiri mdziko muno. Misewu yati yaonongeka kwambiri choncho titalowa mboma president athu Professor Peter Mutharika natamula kunduna kuti onse misewu imene itayikonza ndinene pano kuti achita kuti basamalire kuti kamafika pa 31 December misewu yaonongeka ikulu titayikonza. Chifukwa chani? Misewu yonse yaonongeka chifukwa chonena kuti boma lapita lija linasiya kutolera ndalama za fuel level, ndalama zimene timatolera ku mafuta amagalimoto. Mudziwe ichi amene Malawi adziwe ichi kuti dziko lonse lapansi maiko otukuka amene ali ndalama zochuluka kamwanja Japani kaya mwanja America amene kuti amange msewu amakucha ntchito ndalama za mafuta chifukwa amene amenda mu msewu ndi magalimoto. Choncho magalimoto akamathira mafuta pa kumapampu kuja kanga chepe titengeko kuti athandize kukonza misewu komanso kwina kumanga chatsopano. Choncho chiganizo chimene chinapangidwa ndikunena pano ndamatamba kutolera tsopano tikhulupirira kuti mukamafika tikamba mvula ikapita muona kuti ku misewuku zambiri zikhazi kuchitika. Makontrata okonza misewu amenewo tapeza kale muna munaona manyuzi masiku apitawa kuti tifuna tiapase zintchito ziyambe kugwira ambe kuthamanga nafati kuzati mvula panopo ikupita kodula ikangodula kuti khale kalikiliki misewu yathu tiikonze kuti anthu azina misewu yabwino. Ndapempha Malawi kuti tikamanya kuti tenti sikoma misonkho ija choti akamena tsogolo azidya koma yathandizira kuti dziko lino tilisinthe. President Peter Mutharika afuna dziko lino lisinthe kuti lisinthe pafuna wina aliyense payika atenge udindo. Boma la Malawi lalandira katundu wachitatu yemwenso ndiotsiriza kuchoka ku dziko la Zimbabwe opita kwa wanthu omwe akufunikira thandizo la chakudya mdziko muno. Katunduyi ndi kuphatikizapo chimanga chokwana matani 330,000. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati thandizoli lipititsa patsogolo ntchito ya boma yogawa chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi vuto la njala komanso mvula yamphamvu yomwe yagwa mdziko muno. Zambiri mulipoti la Chinsisi Moyo. Dziko la Zimbabwe linalonjeza kuti lithandiza dziko lino ndi katundu osiyanasiyana potsatira kulengeza kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti anthu maboma 28 mdziko muno akufunika thandizo la msanga la chakudya. Thandizoli linali m'magawo atatu ndipo gawo loyamba analipereka pa 27 January chaka chino. Polankhula pamwambo olandira thandizoli, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda anayamikira dziko la Zimbabwe poyika chidwi kuthandiza dziko lino mwa msanga. Inu aku Zimbabwe ndinu abale athu ndithu, abale athu eni ndipo zimene mwachita zipitiriza kuona kuti tikuyendera limodzi tili tonse, ndipo tizachita zotheka kuti nthawi iliyonse tizithandizana. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Sangweme wati boma lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi nthawi ino yomwe anthu ochuluka akufunika thandizo. Mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi yemwenso anali nawo pamwambo olandira katunduyu nawo anayamikira boma la Zimbabwe chifukwa cha thandizoli ponena kuti lithandiza kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa m'madera ena mdziko muno. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe.
Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha a Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo unduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yowunikanso ndondomeko ya masewero yomwe ikuchitika ithandiza kutukula dziko lino. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti boma la Malawi kudzera mu ndondomeko ya Ascent lakhazikitsa ntchito yothandiza kulumikiza nyumba zoposa 1 million kumphamvu za magetsi komanso zipangizo zophikira za makono zodalira magetsi ndi gasi mdziko muno mzaka zisanu zikubwerazi. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zamagetsi a Gift Chiwayula wayankhula izi ku Mzuzu pomwe atinso zokonzekera zonse zili mchimake ndipo ntchitoyi ikhala ikuyamba mwezi wa mawa. Hassan Piri wadza ndi zambiri mulipoteri. Ngati njira imodzi yothandiza anthu akumudzi kuti akhale ndi mwayi wa magetsi, boma liyamba ntchito yopereka magetsi kwa mabanja mu ndondomeko imene akuyitchula kuti Ascent. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu, Chiwayula ati ndondomekoyi ithandiza nyumba zoposa 235,000 kuti adzikire magetsi kudzera ku bungwe la Eskom, komanso nyumba zoposa 800,000 zipeza magetsiwo kuchokera ku unduna. Akuluakuluwo atinso izi zithandiza kuti muzipatala komanso skulu zina khale ndi magetsi kudzera mu ndondomekoyi. Cholinga chake ndi chochulukitsa makomo amene athe kukhala kuthekera kugwiritsa ntchito magetsi amakono. Ntchito imene ligwira limodzi ndi anzathu a Eskom mbali yawo ikhala yolumikiza kudzera magetsi awo kumanyumba okwana 235,000. Pamene ife aku unduna wa zamagetsi yathu ikhala yogwiritsa ntchito magetsi amene alosalumikizana ndi a Eskom amene timatchula kuti off grid. So kwambiri tigwiritsa ntchito makampani amene amagulitsa masola. Kuluona ntchito za chitukuko, konsolo ya mzinda wa Mzuzu a Macmillan Magomero ati izi zithandiza kuti anthu ovutikisitsa apeze magetsi. Zikomo kwambiri andi ndife osangalala chifukwa ipanga connect madera amene magetsi asanafikire kudzera magrid, komanso iwonjezera ukadaulo ena wa nkhani ya masola kuti anthu apanga access komanso muli nkhani za ngongole nkati mene mchamu, komanso ipanga target even anthu amene alovutikisisa okalamba komanso even ma institution ngati maskulu. Nde ifeyo ndife osangalala kuti project imene yabweraso kumpoto kuno andi tayilandira ndi manja awiri. Ntchitoyo ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku dziko la America ndipo ndi ya ndalama zokwana $250 million ndipo yalowa m'malo mwa ndondomeko ya MEAP imene inatha mu Disemba chaka chatha. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Bungwe la madokotala awana la Pediatrics and Child Health Association PACHA ndi unduna wa zaumoyo mdziko muno akhazikitsa mgwirizano ndi bungwe loona zaumoyo la mdziko la Germany la Elskrona. Kudzera mu mgwirizanowu akhazikitsa malo omwe adzipereka thandizo la chipatala la pamwamba kwa wana omwe akudwala matenda osiyanasiyana otchedwa Malawi Child Health Center kapena umoyo wa ana athu. Polankhula pamwambo okhazikitsa mgwirizanowu mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu aku Elskrona wati cholinga cha mgwirizanowu ndi kupititsa patsogolo umoyo wa wana mogwirizana ndi ndondomeko za bungwe la United Nations. Ife apacha tapanga ubale ndi azinzathu aku Germany kuti tipange Center of Excellence imene ikuona kwambiri ntchito zokhudzana ndi umoyo wa ana kwambiri anthu amaona ngati kuti mavuto amene amakhala nawo ndi ofanana ndi munthu wankulu, kuti aspirin amene ungampatse munthu wankulu mwanaso kuyenera mutani
umpatse yemweyo. Koma ife ngati amene tikugwira ntchito ndi ana timadziwa kuti iyayi mavuto amene ana amakumana nawo amakhala osiyana, ndipo zipangizo zimene zikufunika kuti ana amene wawo achire ndipo akhale ndi umoyo wabwino ndizosiyana. Ndiye pa mgwirizano umene tikupanga lerowu, umene tikupanga launch lerowu, tikukhulupirira kuti tikhala ndi njira zosiyana-siyana zothandizira ana amene wawa mu njira zoyenerera. Komiti yoyendetsa ntchito za bungwe la Muslim Association of Malawi MAM yapempha asilamu mdziko muno kuti adekhe pomwe komiti ikukonza tsiku loti ichititse chisankho chosankha adindo a bungweli. Wapampando wa komiti Sheikh Ali Kennedy wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Blantyre. Izi zikudza pomwe pa 20 February chaka chino koti linagamula kuti bungwe la MAM lichititsenso chisankhochi ponena kuti chisankho chomwe chinachitika mchaka cha 2021 chinali chosavomerezeka kamba kuti sanagwiritse ntchito malamulo okhudza chisankho omwe bungweli linakhazikitsa mchaka cha 1994. Asilamu onse tikufuna choyamba kuwauza kuti milandu imene tinali nayo chigamulo chinaperekedwa. Chofunikira chachikulu kwambiri mwa zonse ndi chakuti zisankho zimene zinachitika 2018 null and void. Choncho tiyenera kupangisa zisankho zina chifukwa tidasatira constitution ya 2018 imene inasithidwa popanda kusata ndondomeko yache. Ndiye bwalo la milandu anatiuza kuti tichitise chisankho pogwirisira constitution ya 1994. Ndiye pano ndifuna kuwasimikizira asilamu onse mdziko muno kuti ife chigamulo tinachilandira ndipo tidzachita monga mmene bwalo la milandu lalamulira. Tikudziwa kuti ambiri akuona kuchedwa koma asaone kuchedwa tipirire. Ngati tinapirira nthawi ya milandu imene yatenga almost 5 years koma sindili kutena kuti chisankhocho chichitika after 5 years, chichitika posachedwa. Munkhani za masewero, unduna wa chinyamata masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yomwe ikuchitika younikanso ndondomeko ya masewero mdziko muno ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu mu ndunawu a Mishek Muntali wanena izi kunzuzu pa msonkhano okambirana ndi kuunika ndondomeko ya masewero ndi mabungwe a za masewero a mchigawo chakumpoto. Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Ndondomeko yoyendesera masewero ndiyofunika kwambiri potukula masewero mdziko muno. Pazokambiranazi zinadziwika kuti ndondomeko ya masewero yomwe ilipo panopa idakhazikitsidwa mu chaka cha 2007 ndipo yatenga nthawi ikugwiritsidwa ntchito pomwe kufunika kusinthidwa kuti igwirizane ndi zofunikira za makono mu gawo la masewero. Poyankhula pa msonkhanowu, Amunthali anati cholinga cha msonkhanowu ndi kuunika ndi kusintha ndondomekoyi kuti igwirizane ndi kusintha komwe kukuchitika masiku ano. Iwo anatinso ali ndi chikhulupiriro kuti magulu okhudzidwa apereka maganizo othandiza kulimbikitsa ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha masewero mdziko muno mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Policy buku limene ndondomeko zimene zimayendesa nkhani za masewero muno Malawi zinasindikizidwa mu March 2007 kale zaka 19 zapitazo. Ndiye tifuna kuti tizukute kabuku kamene kajako kuloweso zinthu zina zatsopano zimene zingathandizire kuyendesa sports mwatsopano muno Malawi. Masomphenya aziko mu Malawi 2063 amakamba za kutukuka kukhala ozidalira ife eni pachuma chizungu chabwino wealth creation. Mwana wina aliyense kali kuchitipa kali kunsanje ali kulikoma ali kuti timpeza amene ujayo timutukule aonedwe ndi Malawi komanso aonedwe ndi Africa aonedwe ndi dziko lonse lapansi. Tikamusamala mwana amene kutsogolo akhoza kutigwira pankono ngati dziko kutukula dziko lino. Alimbani Matola ochokera ku bungwe loyang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports MNCS anati msonkhano kwafika pa nthawi yake kuti nawo akonzenso ndondomeko zoyendetsera masewero ku bungwe lawo. Malamulo a act imene ili act ndi imene imachita implement
kapena kuonetsetsa kuti sports policy ikuchitika. So ifeyo tili ndi chidwi kwambiri pamenepopo kuti zonse zimene tizachite ku council zikhale zokhudzana ndi sports policy, ndipo sports policy imene ikhale yokhudzana ndi zonse zimene amalawi amazifuna. Nduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe mogwirizana ndi bungwe la Malawi National Council of Sports komanso mabungwe ena akuyembekezeka kuchita misonkhano monga uwu muzigawo zina za mdziko muno. Msonkhano unabweretsa pamodzi akuluakulu amabungwe komanso nthambi za boma zoyendetsa masewero osiyanasiyana akuchigawo chakumpoto. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Munkhani za mayiko ena, bungwe la United Nations lavomereza kuti ukapolo omwe unachitikira wanthu a mayiko amu Africa ndi mlandu waukulu omwe sukuyenera kudzachitikanso ku mtundu wa wanthu. Mfundoyi ayikhazikitsa pa msonkhano wa bungwe la United Nations okumbukira anthu omwe anazunzidwa ndi ukapolo komanso malonda a akapolo omwe ukuchitikira ku New York, dziko la United States of America. Mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama ndiyemwe wakhala akutsogolera mfundoyi, ndipo maiko 123 ndiwo anavota mogwirizana ndi mfundoyi. Maiko atatu anatsutsana nayo mfundoyi, pomwe maiko 52 kuphatikizirapo United Kingdom sanapereke maganizo awo. Malinga ndi Mahama, mfundoyi ithandiza kuchiza mabala omwe analipo kamba ka anthu omwe anazunzika ndi ukapolo maiko amuno mu Africa. Naye mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations a Antonio Guterres wati mchitidwe wa ukapolo umachitika kamba kadyera komanso maboza a anthu ena omwe safunira anzawo zinthu zabwino. Mmawu ake nduna yoona za nkhani zakunja mdziko la Ghana a Samuel Akwa apempha maiko amu Africa kuti akhale ogwirizana polimbana ndi mchitidwe wa sankho m'maikowa. Nthumwi za ku msonkhano wa United Nations zikuyembekezeka kukambirana mfundo zina monga kusintha kwa nyengo, chitetezo ndi zina. Tilson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wati ubale wapakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa nyumba ya malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha a Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 5 ndipo unduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yowunikanso ndondomeko ya masewero yomwe ikuchitika ithandiza kutukula dziko lino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Tikufunirani mawa opambana.